السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والصلاة والسلام على أشرف خلق الله تعالى محمد عليه الصلاة والسلام. Azul fell-awen ay aytma, azul fell-awent ay yessetma. Ad d-iniɣ ansuf yes-wen di tedwilt-agi, lmeɛna-is lḥalqa i wass-agi. Weɛdeɣ-ikum ad ken-d-xedmeɣ yiwet n lmuḥaḍara, asarag, ɣef ddawla n Numidiya, donc la Numidie, donc ayen yettwassnen, yeɛni, deg Yimaziɣen, s uxeddim n Yimaziɣen, anda yeɛni Masinisa yesɛa leqdic meqqer, Ǧugurṭa daɣen yesɛa azal-is, donc Yuba amezwaru, aṭas n Yimaziɣen yeɛni ara d-nebder, ncallah, deg uxeddim-agi. Tebɛet-aɣ kan ay aytma, partagez-aɣ au maximum, tebɛet-aɣ si tazwara alamma d taggara, ncallah. Abonnez ar lkunt-nneɣ n YouTube. Mebla leɛḍil ay aytma. Donc ad iniɣ, ddawla n Numidiya, donc lḥaḍara n Inumidiyen ayna i xedmen-tt, yeɛni tuget d Imaziɣen, sɛan, yeɛni, yiwet la capitale, yiwet n temdint, isem-is Sirta, yettwassnen, yeɛni, ladɣa di zzman-nneɣ n tura, Qsenṭina, i d-yellan di Lezzayer, d tinna i tella d la capitale-nsen, lɛaṣima akken i ttutlayen s taɛrabt. Tura ay aytma, lukan ad nehder f les frontières, teṭṭef, yeɛni, le côté littoral, ssaḥil-nni, yeɛni, n lebḥer, teṭṭef Lezzayer s umata, d acu kan rnut ay aytma cwiṭ. Teṭṭef cwiya di Tunes, umbeɛd ayen i d-iqqimen d agla n Qerṭaja. Di Lmerruk teṭṭef daɣen cwiṭ, d acu kan, lbaqi teṭṭef-it lmemlaka n la Mauritanie. La Mauritanie daɣen zik-nni ay aytma, tella daɣen, yeɛni, d lḥaḍara tameqqrant, deg-s daɣen Imaziɣen, am Numidiya daɣen yakan. Donc, la Mauritanie, mbeɛd ad kent-id-xedmeɣ daɣen c'est une conférence, anda kra n yiɣerman n Yimaziɣen, u deg-s daɣen Imaziɣen, participin daɣen deg-s Imaziɣen. Donc, ay aytma, donc, ddawla n Numidiya, ayna tura, yeɛni, i kun-sɣarayeɣ tura deg usarag, ɛelmen belli tebḍa, yeɛni, politiquement, en deux parties, tebḍa ɣef sin yeḥricen. Tella yiwen umur akka, yiwen uḥric, yettwasemma, ttɛeyyiḍen-as, siwilen-as les Massissilya. Ad t-naf, yeɛni, deg umalu n lmemlaka n la Numidie. Donc, taqbilt-ayi tura tameqqrant-ayina tedda waḥi d Ṛṛuman contre n ddawla lqerṭajiya, donc, mgal Qerṭaja i tt-iḥekmen d Masinisa. Donc Masinisa ixeddem les alliances, ttaḥaluf, ixeddem-iten waḥi d Ṛṛuman, waḥi d Ṛuma, les Romains. Tesɛim taqbilt nniḍen daɣen tameqqrant akka i tejmeɛ-d akka daɣen iderman nniḍen yellan deg Tefriqt n Ugafa, isem-is les Massissilya. Wiyaki ay aytma, i llan seddaw n lḥekm d leɛnaya n Sifaks. Wiyaki ay aytma llan contre n Ṛṛuman, d acu llan mḥal am, xedmen lḥilf waḥi d Iqerṭajiyen, Qerṭaja. Wellah ay aytma, tura ad ken-d-fkeɣ, mačči ḥaǧa scientifique, ad ken-d-fkeɣ tura un point de vue subjectif personnel. Deg lawan-ik yakan ay aytma, wellah ar mennaɣ lukan Masinisa waḥi d Sifaks mduklen akka kif kif d atmaten, ad ɣlin contre ɛla ɛgab n Ṛuma, almi din, yeɛni, ssexsin timest-ines, u ad qerḍen iḍarren-is, mbeɛd ad rnun daɣen, yeɛni, ad sḥebsen, yeɛni, Iqerṭajiyen di lḥedd-nsen. Mais Leqbayel-nneɣ ar ass-a, mazal, yeɛni, ttwakellḥen ar ass-a. Asmi ara ken-d-iniɣ ar ass-a, ar ass-a, mazal di tallit n Fransa, teqsem-aɣ Fransa, la Grande Kabylie, la Kabylie, la Petite Kabylie. Ar ass-a, mazal deg les quartiers, ṣṣedduq ufella, ṣṣedduq n wadda, iḥeddan ufella, iḥeddan n wadda. Mazal nettwaqsem ay aytma, aṭas n yimukan, aṭas n temnaḍin, yeɛni, i tqessem Fransa, mazal nekni nettqessim iman-nneɣ, mazal nesɛa taɛdawit, cceḥna deg ugar-aneɣ. Taɛemt llan kra les témoignages deg les études monographiques, yeɛni anthropologiques, historiques, yeɛni, paléoanthropologiques, archéologiques, yeɛni asmi ad ttwalin akka, yeɛni les événements i d-yeḍran di la période coloniale, par exemple di tmehrest, yeɛni n Fransa di Lezzayer, nẓer belli iserdasen-nsen, donc l'armée française, yeɛni ad teryeḥ tettferrij, akka i d-heddren les témoignages kabyles, imɣaren ay tura, imeqqranen i d-itémoignin akka-yi, deg les études monographiques, cehden-d belli d iderma n Leqbayel i ttnaɣen deg ugar-asen. Yeɛni, ur d-heddreɣ ara ils ont facilité l'accès des Français, mais Fransa tessen ad tḍegger takeččawt i sin yiwẓaḍ, ad qqimen ad neqben deg ugar-asen, u ad qqimen ad ttnaɣen. Ay aytma, ur ttekcamet ara di l'idéologie, yeɛni, française actuelle. Ruma, Iṛumiyen, l'Europe, d yiwen wudem i tesɛa, am Marikan, am udayen, am udayen, yeɛni, di wawal n lejdud-nneɣ, dima, yeɛni, ttafken-d awalen n diri ɣef udayen, meɛna ḥadret iman-nsen, xebten, ilaq ad nḥader iman-nneɣ, akka i d-heddren lejdud-nneɣ, ma yella d Iṛumiyen, tɛebden gama, ad neqra l'histoire akken iwata, wa nessen ula d iɛdawen-nneɣ. Yakan tura d-werriɣ amek Masinisa yettwakelleḥ, yedda, tḥulf did-s zeɛma Ruma, alafa tkelleḥ-it, d netta ihudden ikkel ddawla n Numidiya. Donc, akka ay aytma, donc, llan les Massiliens si leḥkem n Masinisa deg umalu, deg lɣerb, ma yella les Massiciliens iḥkem-iten Sifax di tama n ccerq, bon, iḥkem-iten Sifax, u llan xedmen lḥilf waḥid Qerṭaja. Masinisa, smeḥt-iyi kan, donc les Massiliens llan di ccerq, deg usammer. Ma yella d Sifax, yella di temnaḍt n Wehran, Lezzayer, Sṭif, di lɣerb. Donc lɣerb, les Massiciliens, Sifax, di ccerq, Qsenṭina, Sirta, tebɛed timnaḍin nniḍen n ccerq, yella deg-s Masinisa, et les Massiciliens, juste Massiliens, les Massiciliens, Sifax. Donc, tura d-iniɣ, yella-d umennuɣ gar snat-ayi n temnaḍin, gar Sifax d Iqerṭajiyen, mgal, contre, ḍidd, donc Masinisa waḥid les Romains, mi rebḥen, yerbeḥ, rebḥen les Romains waḥid Masinisa. Imi d ayen yerbeḥ Masinisa, llan-d aṭas n ṭṭraḍat, acḥal n yimennuɣen yellan gar snat-ayi, gar les puissances, la puissance n Sifax, yellan di lɣerb, waḥi d Iqerṭajiyen, rnut daɣen ay aytma Masinisa i yeddan d Iṛumaniyen, donc Qerṭaja d Sifax, Ruma d Masinisa, aṭas n ṭṭraḍat i yellan gar-asen. Ar taggara, di yiwen umennuɣ yettwassnen deg umezruy s umennuɣ n Zama, yellan di Tunes, 202 uqbel, yeɛni, tlalit n Sidna Ɛisa ɛalayhi ssalam, donc 202 qabel lmilad. Donc, yerfeɛ Sifax yiwen n cciɛar meqqer, anda i d-yenna: Tafriqt n Ifriqiyen, memnuɛ yiwen ad iklufi deg-s. Ruma mačči d ayen i tettxeṭṭiṭ. Ruma tebɣa ad tesseɣli sin iɛdawen, tebɣa ad tesseɣli Sifax, tebɣa ad tesseɣli Iqerṭajiyen. Imi d ayen ɣlint snat-ayi, ulac deg-sent azal, ulac deg-sent une présence, d acu i texdem tura? Yeqqim-d yiwen uɛdaw, d menhu-t? D Masinisa. Teddukel deg-s Ruma i wakken kan ur txetter ara aṭas n yiserdasen, i wakken daɣen ad tprofiti, yeɛni la présence n, i wakken ad tekcem di wakal-is, ad tpripari, akken akka-yi. Imi dayen xesren wiyaḍ, ziɣen Masinisa ilaq, yeɛni, ad iḥader iman-is deg lɣedr, yeɛni, tkelleḥ-it, yeɛni, Ruma, Iṛumaniyen, donc les Romains. Amek i texdem? Netta d ayen yemɣur di l'âge, donc yuɣal d ameqqran di leɛmer, ur yezmir ara ad yennaɣ. Amek i s-texdem Ruma? Texdem-as plusieurs idéologies, plusieurs politiques, yeɛni di leḥkem-ines, anda yeɛni tessexreb tamurt. Yemmut, yemmut, dderya-s terna tettfusi deg-sen Ruma, alammi d uɣalen ttnaɣen deg ugar-asen. Uɣalen ttnaɣen deg ugar-asen. D acu i texdem? Yesɛa tlata n warrac, yesɛa Misipsa, texdem-d Ruma, teddem-d, tefka-yas netta leḥkem. Cuf kan, yeɛni normalement ad tefk leḥkem, mačči netta ad ifken leḥkem, mačči netta ad iklufin. Amek i texdem? Tegra amennuɣ gar-asen, la jalousie gar-asen, lɣayra, leḥsed gar-asen, mbeɛd texdem amennuɣ gar-asen, terna tefka leḥkem i yiwen, tekkes sin nniḍen, mbeɛd wiyak nniḍen mi bdan, yeɛni, ṭṭalaben leḥquq-nsen akkit, d acu i texdem? Tegra yiwen di l'armée, wayeḍ-nni daɣen di l'armée daɣen, i wakken kan ad tekker lfetna gar-asen, tebda ccehra si tama ɣer tayeḍ. Tebda tekker gar-asen ikel, u d acu daɣen ay yisma i teṭṭebbiq daɣen Fransa. Fransa teḥfeḍ, yeɛni, seg, yeɛni, la politique romaine, d ayen i texdem, yeɛni, di Leqbayel, di Lezzayer s umata, d ayen i texdem di Lmerruk, d ayen i texdem di la Tunisie, anda, yeɛni, cehden-d, yeɛni, lejdud n Leqbayel, matalan Leqbayel akka-yi. Cehden-d belli amek i txeddem Fransa ad terreẓ taɣalint u ad tceyyeɛ lxayen. Ad tceyyeɛ lxayen ar teqbilt-ayi, ad s-tini belli d taqbilt-ayi, d lɛerc-ayi, d adrum-ayi, i ken-ikksen taɣalint n waman i wakken ad tessun tibeḥyar-nsen, kunwi ad teqqimem akkenni, u ad tceyyeɛ lxayen nniḍen, netta lxayen-ayi irbeḥ idrimen-is, lxayen-ayi irbeḥ idrimen-is, mi ur ẓran ara belli Fransa teffeɣ fell-as. Ad s-yini d arma ara d-innaɣen, adrum-ayi ad iɛeyyeḍ i leɛruc. Almi din inejmaɛ d lɛerc, mɛa lɛerc, lɛerc d leɛruc, almi din teffeɣ teqbilt, d-iffeɣ ṣṣef, mbeɛd tekker d tameqqrant gar-asen. Leqbayel ar ass-agi, ar ass-agi tekker d tameqqrant gar-asen. Teẓra daɣen la pierre angulaire, d ayen i d-ttbeyyinen daɣen les études monographiques daɣen, belli Fransa ur teffiɣ ara fell-as tajmaɛt n Leqbayel, tajmaɛt n Leqbayel tferru tilufa. Amek i texdem? Tebɣa ad teqreḍ, yeɛni, tamkant n Lamin Lumana. Lamin wala Lamin Lumana, Lamin teqbilt akkit. Texdem taɛdawt, yeɛni, terra-tt d les associations. Tajmaɛt terra-tt d une association. Rnu daɣen ay aytma, ad teddem ṭṭamen, u ad teddem lewkil. Yiwen ad t-id-teddem deg teqbilt, yiwen deg teqbilt, anda teggar la jalousie. Mbeɛd ad teskrucay, teskrucay. Yeɛni truḥ c'est une politique, acu i tettafem, yeɛni, deg les études monographiques i d-yellan, yeɛni, d asekfel. Donc, révéler les réalités de la colonisation française, llant des études, yeɛni, époustouflantes, llant s waṭas. Yemmut rapide di leḥkem, Misipsa, yemmut, yeɛni, yiwen n lmut, anda yiwen ur yeɛlim amek yemmut yakan. Donc, yemmut rapide, dimi i yewli kan lḥukm, cwiṭ kan akka atan yemmut. Rnan daɣen arraw daɣen Misipsa-yi yakan, isɛa sin, isɛa Hempsel, isɛa daɣen Adherbal. Donc, isɛa sin-ayi n warrac, sin-ayi daɣen rnan daɣen teqqim tettkelliḥ zi-sen Ruma, Ṛṛuman, ttkelliḥen zi-sen, alamma daɣen kecmen daɣen deg umennuɣ. D ayen i yeǧǧan Ruma testeɛmer Ṛṛuman safel safel akka, mazal ur twala ara iman-is si zdaxel akka-yi ad tt-testeɛmer une fois pour toutes, maca dayen kullec attan tettmitrizi-t, dayen tekcem-asen l'idéologie, anda tferreq gar-asen, tferreq idammen-nsen, wa yesɛa, ur yesɛa la confiance di wayeḍ, am tura yakan, aql-ikum teẓram amek yeɛni laṣel n Yimaziɣen d Ikenɛaniyen, laṣel n Yimaziɣen usan-d si Falasṭin, ɛawnen di tallit n Ṣalaḥ Ddin Al-Ayyubi Ifalasṭiniyen, yeɛni usan-d si Lyaman, usan-d si Maṣer, akken i mazal teggar-iten, yeɛni, deg yiɛewwiqen n umennuɣ mgal Waɛraben, mgal ddin n Lislam, tekkat kan, yeɛni, ad tferreq, yeɛni, teggar-asen tikeččawin, i wakken kan, yeɛni, ad mkeččawen gar-asen, u ad qqimen ad nnaɣen. Ferriq tasud ssiyasa-ines yakan. Actay bac ad tɛelmem ikkel Imaziɣen ur ssawḍen ara ad dduklen ad xedmen tamurt ɛla ǧal n l'Europe, ɛla ǧal n Ṛṛuman. Donc, les Romains, rnut daɣen Fransa, terbaɛt-nni les colonisateurs. D nutni i d ssebba n Yimaziɣen leḥqen ass-agi, yal yiwen anda la t-yuɣ deg temnaḍt n Siwa, wayeḍ-nni deg Burkina Faso, wayeḍ-nni deg kra deg ǧuẓur Lkanari, deg ǧuẓur Siqiliya di l'Italie, cwiṭ da, cwiṭ da, cwiṭ, ruḥ kan cwiṭ, cwiṭ, ruḥ kan cwiya, cwiya. Donc, ay aytma, d ayen i bɣiɣ ad ken-ssawḍeɣ d awal. L'histoire tbeyyen-aɣ-d kullec ay aytma, hedreɣ s isem n Masinisa, Misipsa, hedreɣ-d s isem n Sifaks, mazal ad d-leḥqeɣ daɣen ar Yugurta, mbeɛd daɣen ar Yuba amezwaru, ncallah. Imala nniɣ-awen-d segmi yemmut Misipsa, arraw-is daɣen uɣalen daɣen ttnaɣen, yeɛni, ɣef, yeɛni, leḥkem n baba-tsen, d acu yekker-d yiwen seg tarwa n d mmi-s n mmi-s n Masinisa, isem-is Yugurten, Jugurta, Yugurta. Donc yettwassen s waṭas n yismawen. Yesɛa lemḥibba, yeɛni, ɣer tjaddit, yeɛni, ɣer Yimaziɣen, ɣer tumast-ines. Yebɣa ad iweḥḥed, yeɛni, leɛdel di tmurt n ddawla n Numidiya, anda Imaziɣen ad sɛun azal-nsen, anda tiqbilin nniḍen yettɛacen, yeɛni, deg Tefriqt n Ugafa daɣen ad ṭṭfent, yeɛni, leḥkem daɣen akken iwata. Yebɣa ad isbeɛd daɣen lhaymana lidiyulujiya rrumaniya, yeɛni ifaq, netta iɛac, yettmuqul akka, yeɛni leḥkem n Ruma, iẓer belli Imaziɣen gar-asen ttemkeččawen, netta yettmuqul belli, yeɛni, ssem anda llat yettas-d, yeɛni, seg Ruma, d netta i d-itteklufin, tettferrij gar-aneɣ, tettefriq gar-aneɣ, tekkat ad tmezzeq, yeɛni, Imaziɣen waḥi at n Tefriqt n Ugafa, i wakken kan ad s-teshel, yeɛni, ad teqqel, yeɛni, yeshel i ṣṣyada, kan akka ad tt-id-tṣeyydeḍ, yeɛni, bla ma texṣer, yeɛni, iserdasen, yeɛni, di lgirat, ur txeṣṣer ara leslaḥ, ur txeṣṣer ara, yeɛni, leɛbad ad mmten ur ṭṭercen idammen, yeɛni, ur txeṣṣer ara, yeɛni, ljehd akka d ameqqran. Imala, atan Numidiya, ilul deg-s yiwen, isem-is Yugurta, yellan d amaziɣ, seg, yeɛni, tarwa, seg tarwa n Masinisa amaziɣ. Donc, Yugurta d acu yexdem? Si tazwara yenɣa, yeɛni, tarwa n Misipsa yettnaɣen, yeɛni, ɣef leḥkem, yenɣa-ten i sin. Netta d acu yexdem? Yebda yettweḥḥid gar yiderma, iderma n Tefriqt n Ugafa, yekkat, yeɛni, ad iweḥḥed, yeɛni, imi yezmer ad iweḥḥed, iweḥḥed-iten. Iddem-d Sirṭa, donc Qsenṭina, ixdem-itt d la capitale-ines, ixdem-itt, yeɛni, d lɛaṣima-ines, i wakken ad idimari, yeɛni, tadukli, wa d-yerr, yeɛni, lqewwa, yeɛni, ddawla rrumaniya, s tɣiwla, iḥureb, yeɛni, Rruman. Iḥureb Ruma, anda, yeɛni, tečča axettar d ameqqran di ṭṭraḍat. Xedmen aṭas, yeɛni, n lgirat, les guerres, ṭṭraḍat, lḥurub. Texṣer Ruma deg waṭas n ṭṭraḍat mgal, yeɛni, Yugurten, Yugurta, Jugurta. D acu ay aytma? Nniɣ-awen-d, dima nesɛa lmuckel nekni Leqbayel, dima tteffɣen-aɣ-d igumiyen, lxeyyan. Amek i texdem? Truḥ-d alammi d ayen d Lmerruk i teḥkem, yeɛni, la Mauritanie, illa yiwen n lḥakem d amaziɣ di tallit-nni, daɣen illa daɣen yettabaɛ kan, amek isem-is, yettdukul kan, yettdukul akka i waḥed umi s-qqar akken, waḥi d Ruma, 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 zeɛma atan ad s-tefk-d kan ṣṣalaḥiyat i wakken zeɛma atan ad iqqim di tmurt-nni. Amek i yexdem? Temsefham did-s, tenna-yas: "Iba atan ad txunet, xun Yugurta, neɣ-it-id." Iba leḥqen ar yiwet anda, yeɛni, ad xedmen lgirra. Isem-is Buxus, lḥakem-agi yellan, yeɛni, di Lmerruk, d waḥed la Mauritanie kan, di akka i teḥkem la Mauritanie di tallit-nni n ddawla n Numidiya. Iɣder deg-s, yeɛni, ikelleḥ-it, ixdem-as-d yiwen n lfex, yeɛni, ittwejed-d, yeɛni, Ruma texdem-as-d yiwen n lfex, ṭṭfen-it-id, gran-t di lḥebs, dinna i yemmut ay aytma, yemmut di lḥebs, yeɛni, s tama n lxiyyan, tusa-d, yeɛni, seg yidammen ay aytma. Dagi, yeɛni, Yugurta, yeɛni, ur d-yufi ara lḥel dayen, ixun-it, yeɛni, mmi-s n tmurt-is, mmi-s, yeɛni, n yidammen-is. Llan-d lxeyyan ay aytma, anda i truḥem, yal cceɛb yesɛa lxeyyan-ines ay aytma, même, yeɛni, di lɛehd n Nnbi, ucbiḥ n Nnbi, taẓallit d sslam n Ṛebbi fell-as, ffɣen-as-d lmunafiqin, والمنافقين في الدرك الأسفل من النار. Anda i truḥem ay aytma, llan lxeyyana. Donc, winna d isem-is Buxus, umbeɛd d acu yexdem? D acu i texdem, yeɛni, les Romains, d acu i xedmen? Bḍan tamurt n Yugurta, i d-ijmeɛ akkenni, ixdem-as lqewwa akkit, ihudd-itt tikkelt, thudd-itt, yeɛni, asmi akk d-nniɣ thudd-itt, lmeɛna-is tferreq-itt, tgezm-itt ɣef tlata, texdem-as-d kra iqerruyen. Buxus, nniɣ-awen-d, iṭṭef cwiya deg la Mauritanie. Donc, surfet-iyi ay aytma. Donc, nniɣ-awen-d ay aytma, surfet-iyi ad xeẓreɣ lweqt. Donc, nniɣ-awen-d, tefka-yas-d cwiṭ n lḥekm, yeɛni terna-yas-d akal di lɣerba. Wayeḍ, tefka-yas da di tlemmast, isem-is Guda, tefka-yas-d di ccerq, di lɣerb, terna-yas-d amur i Buxusni ixunen Yugurda, Yugariten. Ma yella di tlemmast, tefka-yas-tt i yiwen, surfet-iyi ɛla kulli ḥal, j'arrive pas à prononcer bien, Mastanunzos, bon, yewɛer ɛla kulli ḥal i wakken ad t-id-inṭeq, yeɛni, umdan. Tefka-yas-d, yeɛni, tamnaḍt talemmast. Bon, Mastanunzos, akka isem-is, tefka-yas tamnaḍt talemmast, yeɛni, di la Numidie, tewzeɛ-itt, tqessem-itt, tferriq tasut, tid ssiyasa-is, ɛla kulli ḥal, neẓra-tt di Fransa, neẓra-tt, yeɛni, chez les Romains, yeɛni, tid l'Europe, yeɛni, tekkat kan ad tegzem, ad tferreq, yeɛni, thudd, yeɛni, tutlayt tamaziɣt si zik, anda, yeɛni, ula d ismawen-nneɣ, yeɛni, n Imaziɣen, teqṭeɛ-asen, yeɛni, teqṭeɛ-asen tutlayt-nsen, yeɛni, thudd-asen tutlayt-nsen, idles-nsen, même, yeɛni, gar tarwa-nsen, yeɛni, tsekcam lkrahiya, yeɛni, tettqessim-iten, tbeḍḍu-ten, yeɛni, akken tebɣa, ur ten-teǧǧi ara ad ḥekmen, yeɛni, akken bɣan s tumast-nsen, yeɛni, tessexreb-iten, uḥeqqa daɣen isem-nsen daɣen Lkanɛaniyin, akken i ken-d-uriɣ di la vidéo iɛeddan, أصل الأمازيغ والتسمية الأصلية للأمازيغ. Amek imala i sen-tsemma? Teqqel tsemma-yasen les barbares, lmeɛna-is kunwi ur teṣliḥem ara, d les barbares kan, le monde entier, yeɛni, barbare veut dire sauvage. Mbeɛd waḥed lweqt, llan wid iheddren berbère, voilà, ça se prononce pas le B, et cetera. Donc, voilà, yal yiwen, yeɛni, amek i d-issufuɣ, yeɛni, lmenṭeq-ines. Mi, yeɛni, laṣel n wawal-nneɣ, yeɛni, Imaziɣen, isem-isen Ikenɛaniyen. Akka, yeɛni, d-ttripundin i Ibn Xeldun di tallit-ines, akka d-ttripundin i Augustin di tallit-ines, akka d-ttripundin di zzman les Romains, yeɛni, deg ayen i d-uran di tektabin-nsen, isem-aɣ Ikenɛaniyen, akken nehder nekni d Ikenɛaniyen, nekni seg tarwa Bani Kenɛan. Donc, ayetma, atan akka i truḥ, yeɛni, ddawla n Numidiya. Donc, nɛawed ikcem lḥebs, yemmut. Yeffeɣ-d seg tarwa n Yugariten, Jugurṭa, yiwen seg warraw-is, isem-is Yuba amezwaru. Yuba-ayi seg tarwa n Yugurṭa, u Yugurṭa daɣen, lukan ad s-tebɛem daɣen aẓar-is daɣen, la filiation généalogique, ad t-tafem daɣen, yeɛni, seg tarwa n Masinisa. Truḥ d tajaddit. Donc, wayi seg uẓar n Yugurṭa, Yuba l-awwel. Donc, aẓar-is d Yugurṭa, Yugurṭa daɣen, aẓar-is daɣen d Masinisa. D acu yexdem? Yeɛlem d Buxus. Yeɛlem belli Buxus ixeddem, yeɛni, assaɣen waḥid Ruma, ixeddem les relations waḥid d les Romains. Nniɣ-awen-d netta il faut, yeɛni, ad iḥel, yeɛni, lmuckil-ayi. Iḍfer abrid, yeɛni, n ṭṭraḍat, n lgirra, anda, yeɛni, yebɣa ad issufeɣ, yeɛni, Irumaniyen d leḥkem-nsen, yeɛni, seg Tefriqt n Ugafa, ad iḍfer, yeɛni, awal Tafriqt n wat, yeɛni, n Ifriqiyen, yeɛni, Ifriqiya للأفارقة. Ur ilaq ara, yeɛni, yiwen ad iklufi, yeɛni, deg-s. Yexdem ṭṭraḍat yid-sen. Ur yebɣi ara, yeɛni, ad ilin, yeɛni, ssiyasat u lidiyulujiyat ara d-yasen, yeɛni, wala idles ad d-yas, yeɛni, seg les Romains. Yebɣa idles amaziɣ, idles, yeɛni, yellan local, seg yiderma yemxalafen deg Tefriqt n Ugafa, que ce soit d amaziɣ wala mačči d amaziɣ. Lmuhim d inaṣliyen ad qqimen dinna, ur yebɣi ara kan Irumaniyen, rriḥa-nsen ad tekcem-d, wala lpulitik-nsen ad ikcem, yeɛni, ar Tefriqt n Ugafa, إفريقيا للأفارقة, yerna daɣen yebɣa ad ifk daɣen azal i Yimaziɣen i yellan deg Tefriqt n Ugafa. Di tallit n 48 qbel lmilad, yeɛni teffeɣ-as-d yiwet n tegnit, yeɛni ifares yiwet n tegnit, lfurṣa, l'opportunité, i wakken, yeɛni, ad iḥeqqeq yiwen n lhadaf. D acu-t? Imi yeẓra les Romains, ikker-d, yeɛni, uɣbel gar-asen. Ikker-d yiwen, isem-is Bombius. Illa wayeḍ-nni isem-is César. Ttnaɣen ɣef leḥkem. Yiwen, César ihedder-as d nekk ad iḥekmen les Romains, wayeḍ-nni Bombius ihedder-as d nekk ad iḥekmen daɣen les Romains. D ayen kan kun-d-iniɣ كما تدين تدان. Akken i d-ihedder lemtel, ayen txedmeḍ ad t-id-txellṣeḍ, ad t-id-tafeḍ ɣer taggara. Lmeɛna-ines akken tferqem di tjaddit-nneɣ, d acu mennaɣ, yeɛni lukan Imaziɣen duklen, yeɛni ur ddan ara di lleɛb, yeɛni les Romains. Mi yeɛni ayen iɛeddan iɛedda, ilaq yeɛni nekni Leqbayel, nekni Imaziɣen tura, ad nkupi takit issaɣen, yeɛni waḥi l'Europe. Iwacu l'Europe txeddem ɣas le dimaɣ, lavage du cerveau. Donc ur ilaq ad nekcem di l'idéologie akken i kecmen, yeɛni le MAK-ayi, akken i kecmen aṭas n Leqbayel, yeɛni di lleɛba-yi, ur ilaq ad nekcem, yeɛni deg lehdur. Yir lhedra i d-tehder-d Fransa, ɛlem belli texdem-ak lpic, tebɣa ad k-tessekcem ɣer lfitna, والفتنة أشد من القتل. Ttḥadaret, yeɛni, ayen i ken-thedder. D ṣṣeḥ, taɛrabt d taɛrabt, tamaziɣt ilaq lsas-ines, ilaq ad tili d tutlayt, wa iban. Lḥemdulillah, nessaweḍ tamaziɣt-ayi, atan nefka-yas-d, yeɛni, aḥric, yeɛni, nefka-yas-d lemqam-ines, le statut-ines, i wakken, yeɛni, ad tettwissen, bac akken ad tɛelmem ayetma ar ass-a tamaziɣt-ayi, mazal ttrefusin-tt, yeɛni, Imaziɣen ladɣa. Ad ken-d-fkeɣ amedya, Icawiyen heddren tamaziɣt-ayi, presque d taqbaylit. U Iṣeḥrawiyen daɣen heddren-d kif kif. Yal yiwen yettmenna lukan d le dialecte-ines, llehǧa-ines ara d-iɛeddin. Ala ay ayetma, lɛali tamaziɣt, taqbaylit d taqbaylit, tacawit d tacawit, tatergit d tatergit, akkenni, yal yiwen s wagla-s, ad nxeddem kan des interférences linguistiques, yeɛni nxeddem des échanges culturels et linguistiques, cwiṭ cwiṭ almi d nesdubel-itent akka ay ayetma, wa d tlal tamaziɣt taḥeqqanit ay ayetma. Mačči, par exemple, am deg lmajlis lwaṭani, yella yiwen, yeɛni, c'est un kabyle, je suis kabyle, wa d-hedreɣ ɣef Leqbayel, Allah ɣaleb, ayen yellan, yeɛni, d tidet, ilaq ad t-id-ihder yiwen, ini je suis fier que les Kabyles ont pu faire la kabylisation de l'Algérie. Yeɛni, atan steɛṛfeɣ deg Leqbayel, ssawḍen ad xedmen, ad rren, yeɛni, Lezzayer ikkel, c'est une kabyle, yeɛni, ad tutlayen ɣir taqbaylit-nneɣ, nekkni kan yakan, wa ddun, yeɛni, di tmuɣli n Leqbayel, ala ay ayetma, ur ilaq ara yiwen ad yefreḍ, mačči d mecreɛ, yeɛni, d aferɛun, d lfaraɛina i nella i wakken, yeɛni, ad nefreḍ f wiyakken iṭni, akken ur nettḥibbi ara les Romains xedmen fell-aneɣ lbaṭel, Fransa texdem fell-aneɣ lbaṭel, akken daɣen ur nebɣi ara nekkni daɣen Leqbayel ad nexdem lbaṭel, yeɛni, f temnaḍin nniḍen. Ad neḥfeḍ tacawit, nuna ad qqaren tacawit, ad neḥfeḍ tatergit, nuna daɣen ad neḥfeḍ taqbaylit, d lɛali-tt, d wayi, yiwen ad issen gma-s amek i yettmeslay. Voilà, cwiṭ cwiṭ, kra deg le commerce, yeɛni deg les échanges akka touristiques akkit, nuna d-ttasen ɣer lebḥer, kma nettruḥ ɣer ṣṣeḥra, s tin n taymat d lemḥibba, bla ma nessalay sselɛa daɣen deg les supérettes, yal yiwen ad iqbel wayeḍ-nni, yal yiwen ad iḥfeḍ tutlayt n wayeḍ, walḥemdulillah, yeɛni, wellah, mebla. Aql-i ssneɣ aṭas, yeɛni, lɛibad ttasen-d, yeɛni, seg temnaḍin beɛden, yeɛni, deg Wad Suf, llan lɛibad d aɛraben, d aɛraben, Allah, raq ḥefḍen taqbaylit, lḥemdulillah, annect-a, yeɛni, yusa-d, yeɛni, min bab, yeɛni, s tin lemḥibba, yeɛni, s tin, yeɛni, iɛǧeb-as lḥal, yeɛni, ad iẓer la différence culturelle, ad truḥ, par exemple, ad Tlemsan, ad tẓer amek ttlusun, amek ttetten, ad d-asen ɣer ɣur-wen daɣen, ad sen-twalim la robe kabyle, ad sen-twalim amek i xeddmen seksu, amek i xeddmen tiɣrifin. Yeɛni, yal yiwen ad iwali les spécificités culturelles et linguistiques, yeɛni, tamgarda i yellan, déjà akken tella temgarda, akken ad yefreḥ bnadem, yeɛni, atan yedécouvre leḥwayeǧ, yeɛni, ad yedécouvri aṭas n leḥwayeǧ, yeɛni, yellan di tmurt-ines. Rebbi yefka-d bezzaf les couleurs deg la nature, Rebbi yefka-d, yeɛni, idmawen, yeɛni, mxalafen, donc d lɛali-tt, yeɛni, la différenciation, yeɛni, di ddunit. Donc, nniɣ-awen-d César, waḥid Bombius, ɣlin-d, yeɛni, di lmuckel d ameqqran, xedmen ṭṭrad gar-asen. D acu kan, amek yexdem Yuba amezwaru? Yenwa d Bombius ara d-irebḥen contre César. Ixdem imala Bombius d ameddakel-is, ccɣel iḥulef did-s, contre César. D acu ay ayetma? Xesren. Xesren, yeɛni, deg useggas-nni, aseggas n 48 qbel lmilad, uqbel tlalit n Sidna Ɛisa ɛalayhi, qbel lmilad. Donc, Irumaniyen xesren. Donc, nniɣ-awen-d ay ayetma, ixser Yuba amezwaru, yerna yexser daɣen Bombius, yerbeḥ César. Mbeɛd acu yexdem César? Yerna iceyyeɛ daɣen lǧunud-ines, iceyyeɛ Bucus, iceyyeɛ Bogud, i wakken ad rnun ad demmren akteṛ. Donc, demmren akkit, yeɛni, ayen yemlek Yuba amezwaru, waḥid daɣen, winna yebɣan ad yawi leḥkem daɣen di les Romains, isem-is Bombius. Amek i yexdem Yuba amezwaru? Yerwel, yessaweḍ ad yerwel, donc il a pris la fuite, donc il s'est évadé. Imi yerwel, d acu yexdem? Lmut tleḥq-it-id, tleḥq-it-id, isuicidi, le suicide tɛelmem belli diri-t, ḥram, yeɛni di ddin n lislam. Amek i yemmut ay aytma? Heddren-d, yeɛni di riwayat belli iddem-d yiwen lqaid, yeɛni yella d aḥlif-ines deg Mumbius, ini-as yan-nneɣ almi d ayen nemmut, kkaten, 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 almi d ayen mmuten ay aytma. Ur yebɣi ara kan zeɛma ad t-ineɣ uɛdaw-is. Netta ɛla kulli ḥal, mutwaqef, lɛali lukan yemmut, yeɛni mgal uɛdaw-is, wellah lukan ad yili yenɣa-t-id direct. Lmuhim ad iḥawel, wellah lukan ad iwet ad ineɣ yiwen, wala ad yili yemmut, lmuhim kan ad ineɣ mgal uɛdaw-is. Netta yemmut, waḥid urfiq-is. Ttnaɣen almi d ayen mmuten. Imi d ayen yeɣli Yuba amezwaru ay aytma, teḍra-d ddiga tameqqrant ay aytma. Ruma dayen. Imi ɣlin akkit Imaziɣen, d acu i texdem? Tefreḍ-d yiwet n la politique d tajdidt, yeɛni di ddawla Numidiya, terra-tt muqaṭaɛa rumaniya, yeɛni tettabaɛ, yeɛni Irumaniyen. Dayi texdem axeṣṣar d ameqqran, yeɛni di tmurt n la Numidie, teqṭeɛ, yeɛni ad mmeslayen tutlayt-nsen, tenɣa arrac d imecṭaḥ, tenɣa imɣaren, akken i texdem Fransa ɛla kulli ḥal. Les photos, elles sont atroces, d ayen ur tezmirem ara ad teẓrem ikkel, yeɛni les photos, yeɛni ad tneḥcem ad tent-teẓrem. Yeɛni texdem liɣtiṣab, texdem, yeɛni bayɛ lǧins, donc ssuzayen arrac imecṭaḥ, tiqcicin, tulawin, lxalat, tisednanin, snuzayen-itent, ttawin lǧawari ayi akkit, donc xedmen, yeɛni axeddim, yeɛni diri-t. Rnan daɣen beddlen lɛaṣima, cuf kan, deg Sirṭa, ṣṣutin ar Ɛin Timucent yellan di Lezzayer, d tinna i rran, yeɛni d lɛaṣima, yeɛni d lsas, yeɛni lmuqaṭɛa-nsen, ayen tura yettabaɛen Ruma, en français on dit, c'est un département, c'est un département dépend, voilà, de l'Empire romain, donc yettabaɛ, donc l'Empire romain, lḥaḍara rrumaniya. D acu i texdem? Testeɛmer ccriṭ ssaḥili, donc le côté littoral, terra-ten d agla-s yakan, tettprofiti di s ayen yellan, tečča akken lxir yellan dinna, tettawi ɣer les Romains, qqimen tetten dinna. Tewwi-d mustawṭinun, akken i texdem Fransa, c'est la même politique, yeɛni negga ma neḥfeḍ, yeɛni seg umezruy. Tewwi-d lmustawṭinun, am les Pieds-Noirs, matalan, par exemple, Fransa tewwi-aɣ-d les orphelins, lwaḥid, les familles pauvres, si le Portugal, l'Espagne, tewwi-ten dik akkit deg l'Europe, tewwi-aɣ-d les Juifs, tegra-yaɣ-ten-d ar Lezzayer, di tallit n 1830 ar 1962, teggar-aɣ-ten di tmurt-nneɣ. Ad testaxer Azzayri deg uxxam-is, wa s-tefk akal-nni d uxxam-nni i yiwen d, c'est un Européen. La même chose daɣen i texdem daɣen, yeɛni les Romains, wwin-aɣ-d lmusteɛmarat, yeɛni iberraniyen, wwin-aɣ-ten-d ar ɣur-nneɣ, steɛmren-aɣ, yeɛni ṭṭfen daɣen, fkan-asen Numidya Ssaḥiliya, ssuhul lxiṣba, yeɛni fkan-asen kra n temnaḍin reṭbent, zdat n, umi s-qqar akkenni, n wasifat, anda llan waman, anda llant aṭas n tfiḥyar, anda yella lxir, u daɣen texdem-asen la distance environ 30, 40 les kilomètres ɣef le côté littoral, i wakken rapide zemren ad rekben lbabur, ad d-ttawin lxir-nni armi d ayen d les Romains. Terna tekkes tutlayt, teqṭeɛ-asen ad utlayen tutlayt-nsen, il faut ad utlayen ɣir le romain, donc tutlayt n les Romains, terna daɣen tbeddel daɣen ismawen n temnaḍin. Matalan, Aẓeffun, amek isem-is di tallit-nni? Isem-is Arasazus. Dles, isem-is Rusugoro. Ma d Tifawt, wala ma ssneɣ-tt anda-tt temnaḍt-ayi, ḥufar ɛla kulli ḥal fell-as, mi d acu ufiɣ-tt di tektabin, isem-is Rusjunyi, Taqbest, Taqṣebt, plutôt, surfet-iyi, isem-is Rusub Sir. C'est difficile, yeɛni, ad inṭeq yiwen akka le romain, le grec et le romain, mais ils sont difficiles, j'arrive pas à les prononcer bien, ɣer-n wawalen. Tesɛim Lmersa Lḥadidi, semman-as daɣen Rusubiqari, Rusubigari. Voilà, donc c'est en romain. Ar taggara, donc, llan aṭas n yismawen, ɛla kulli ḥal beddlen-iten, u anect-a di tektabin n الإمبراطورية الفينيقية, ad ten-tafem yellan, yeɛni, seg tallit n 1200 almi d 550 قبل الميلاد, anect-agi ikkel d ayen ara teẓrem belli xedmen les Romains. Nut daɣen ar lqern 4 daɣen, ad naf daɣen lmu'arrix iliwen, yeɛni, c'est un historien n tmurt n Lyunan, isem-is Scylax, iweṣṣef-d, yeɛni, les Romains, acḥal, yeɛni, hudden, yeɛni, الدولة النوميدية, yeɛni, tamurt n Tefriqt n Ugafa, anda llan Imaziɣen. Ini-ak, bon, ihḍer-d aṭas n leḥwayeǧ, yerna ini-ak daɣen bnan aṭas n leḥwayeǧ. Par exemple, tamdint n Ǧmila, Sṭif, i ttɛeyyiṭen Cuicul, bnan yiwen n lmebna anda, yeɛni, bɣan ad ferḍen ttaqafa rrumaniya deg-sen, yeɛni, tummast n yiderma i yellan deg Tefriqt n Ugafa, u deg-sen, parmi iderma, llan iderma n Yimaziɣen. Donc, ad kksen akk tummast n yiderma-ayi akit. Donc, xedmen yiwen n lmebna isem-is le Capitole n les Romains, xedmen daɣen les édifices, lebniyat, di Tbessa, mazal-iten ar ass-a ɛla kulli ḥal, xedmen lɣezw lluɣawi, yeɛni tutlayt, qeṭɛen, yeɛni ad mmeslayen tutlayin, ad mmeslayen tutlayin-nsen, yakan hedreɣ-awen Augustin, yaxi teẓrim acḥal ismawen, d ismawen n les Romains, lɣezw ttaqafi, u lɣezw ssiyasi, même la politique, yeɛni tettdivizi iderma, les familles contre, même atmaten tettarra-ten contre, d ayen i neẓra deg dderya n Massinissa, deg dderya n Misipsa, akit. Lɛesker-ines mazal iqum, yeɛni, di Tefriqt n Ugafa yesteɛmir, xedmen listiɛbad, rran lɛibad les esclaves, ḍelmen lɛibad, tɣab la justice, donc tella-d ɣir l'injustice, donc ḍḍelm. Snuzayen arrac imecṭaḥ, lǧawari, snuzayen lxalat, snuzayen tiqcicin timecṭaḥ, arrac imecṭaḥ, imɣaren d temɣarin, yeɛni, xedmen deg-sen lbaṭel, kkaten, sseɣlayen, ttakren tibeḥyar, xedmen les impôts. Nuddan ay aytma daɣen xedmen la hiérarchisation, lmeɛna-ines ttemyiz lɛunṣuri, waḥid n ṭṭabaqat lijtimaɛiyya, wa axir n wayi, wa axir n wayi, u netta nnas sawas akken i d-ihder Rebbi lɛalamin di Lqur'an Lkarim, u lḥemdulillah lejdud, yeɛni, ǧǧan-aɣ-d awal, yeɛni, ilaq ad neṭṭef deg-s, ddin ddin, kullec atan din, lḥemdulillah, lɛibad msawan. D acu kan argaz d tmeṭṭut, yeɛni, di lbunya, physiologiquement parlant, lbunya lǧismiya, mgaraden, c'est pour ça argaz ilaq d acu ad yexdem, tameṭṭut ilaq d acu ad texdem, iwacu yefka-ten Rebbi, iwakken ad mkemmalen, ad ǧǧen, yeɛni, tawacult, la famille, lɛaila, lɛali. Donc, argaz ur ilaq ara ad yettaǧǧa tameṭṭut-is ad tekcem ar les risques. Ar les risques anda teɣli, anda, par exemple, zman ad tezlulun, ḥacakum, par exemple, akka i medden di berra, ur tetteffeɣ ara, par exemple, leɛca iman-is. Llan akka ɛla kulli ḥal, mais mačči d wi ttemyiz ɛla kulli ḥal, wi d lḥeqq n tmeṭṭut yellan, yeɛni, d lkenz n urgaz. Tiṭ-is. Di Timgad daɣen, yeɛni, teẓram ayen yellan di Timgad, yeɛni, d le patrimoine, i teǧǧa-d, yeɛni, Ruma dinna, txeddem-asen dinna lɛibada ttnaɣ gar-asen, akit, yeɛni, texdem lbaṭel d ameqqran, yeɛni, u anect-ayi, surtout, yeɛni, mi d-iffeɣ Ɛisa ɛlayhi ssalam, iwi-d ddin n Lmasiḥ, u ḥerfen ddin n Lmasiḥ, kecmen ar lwataniya, tewwi-aɣ-d lwataniya ar dayi, ar tmurt-nneɣ, c'est pour ça mazal-aɣ di lemqamat. Mazal-aɣ ntabaɛ ddin n Lislam, mais mazal waḥid lemqam-nni. Nzellu i lemqam, baɛd Rebbi subḥanu, actik d lɛaqida n Ṛṛuman, waḥid Fransa. U daɣen, ay aytma, bac ad tɛelmem belli uɛren, yeɛni, deg ayen ixedmen, laṣnam-ayi, akit, cceɛwada, akit, tegra-yaɣ-tt-id daɣen Ruma, waḥid Fransa. Rnut daɣen, ay aytma, d acu i d-ihedder, llan am Augustin, llan bezzaf, yeɛni, imasiḥiyen, d acu i d-nnan? Nnan-d belli inaṣliyen di Tefriqt n Ugafa d ikenɛaniyen, usan-d di cibh lǧazira lɛarabiya. Win iɣ-t-id ɛla kulli ḥal deg la vidéo-nni iɛeddan. Di tektabt-ines mechurit, d acu i d-ihedder? Inna-yak belli ikenɛaniyen, zeɛma imaziɣen-ayi ikkel, bnan tamdint di Falasṭin, attan ɣer ssaḥel, isem-is Ɛekka. Ɛekka, donc, bnan-tt imaziɣen, ikenɛaniyen. D acu i daɣen i d-heddren daɣen ay aytma? Heddren-awen-d belli lqabail lkanɛaniya walɛarabiya, laṣel-nsen dinna cibh lǧazira lɛarabiya, U nniɣ-d lukan ad testeqsim Ikenɛaniyen di Tefriqt n Ugafa, ad s-tinim d acu d lhawiya-nwen, ad ken-d-yini s iles, yeɛni tutlayin nniḍen tura, lbuniqiya, d ayen yettwasteɛmren akkit, ad ken-d-yini Kanɛani mɛebbed. Dayi, ay aytma, ihedder-awen-d lukan ad tanalizim lluɣa lbuniqiya, ini-awen-d ad tleḥqem belli ttṛǧama exactement lluɣa lkanɛaniya, waḥida ɣer s tin n tqerṭajit. U Ruma, hedreɣ-awen-d, texdem-it exprès mi tbeddel isem Ikenɛaniyen, terra-ten d lbarbar, i wakken ad teṭmes lhawiya-nsen, ad tneɣ, yeɛni, tumast-nsen, d ayen i xedmen, ferqen, yeɛni, Imaziɣen, ferqen at Tefriqt n Ugafa, ferqen lmelk, yeɛni, n Slaṭen, rnan hudden lmelk n Masinisa, rnan ferqen gar tarwa, tarwa n Misibsa, Yugurta xunen-t, rnan daɣen cḥercen gar tarwa n umseqqar akkenni, tarwa n Misibsa, yeɛni, tessekcam-asen-d l'idéologie. Tura nekkni daɣen ilaq ad neḥfeḍ belli ur ilaq ad nekcem, yeɛni, di l'idéologie-nni, ay aytma, il faut faire attention. D acu kan, ffɣent-d snat n turdiwin. Turda, lmeɛna-is hypothèse, snat n turdiwin, deux hypothèses. D acu i d-heddren? Heddren-awen-d belli les Phéniciens, waḥid, les Barbares Lamaziɣ n Tefriqt n Ugafa, ini-awen-d ma d Ifiniqiyen, laṣel-nsen d Ikenɛaniyen n ssaḥel n Lubnan, waḥid Surya. La Syrie, le Liban, waḥid la Syrie. Donc, i llan tura. Ini-awen-d ma yella d lbarbar, i d Ikenɛaniyen, yettwassen s isem n Bani Kanɛan, usan-d si tmurt n Falasṭin, u nnan-awen daɣen, llan daɣen deg Bni Ḥimyar, yellan d Ikenɛaniyen yakan uqbel. U d acu i d-ittcehhid akkit, yeɛni, amezruy, aẓar amezruy, l'histoire et la préhistoire, waḥid les études archéologiques, les études paléanthropologiques, anthropologiques, waḥid les monographies, ttbeyinent-d belli Ikenɛaniyen akkit ma llan, que ce soit d Ikenɛaniyen phéniciens wala d Ikenɛaniyen de la Numidie, beyynen-d belli Ikenɛaniyen-ayna xedmen aṭas n ṭṭraḍat mgal, contre, l'Iɣriq, les Grecs, waḥid Ṛuman, les Romains. Iwacu d aɛdawen, yeɛni d nutni, yeɛni, asmi akken d-yenna Rebbi: "ولن ترضى عنكم اليهود والنصارى حتى تتبعوا ملتهم". Yeɛni d ikafriwen almi din, yeɛni tama akkin, berrik ulawen-nsen, dayi, yeɛni sɛan fikr cayṭani, yeɛni ad ɣeddren zik, akken i tɣedder Fransa, yeɛni di Lezzayer, yeɛni ad k-kellḥen, yeɛni ad ferqen, ad k-ferqen, yeɛni ad k-sxedmen kra n l'idéologie, ad k-awin lhawiya, asmi ad k-ttmeslayen, ad k-ttbanen am akken, yeɛni heddren akk-d s tin n lḥeqq, ala mačči d tin n lḥeqq. Tella yiwet n lḥaǧa ay aytma ilaq ad tt-id-nini. Deg asmi d-usan Aɛraben, ɛawnen-aɣ s tin n ddin n Lislam, rnan ɛawnen-aɣ, yeɛni, wakken ad nessufeɣ di Ruma une fois pour toutes. Wellah ay aytma, d Aɛraben, d inselmen, i n-iɛawnen, yeɛni, s tin taymat di ddin n Rebbi sebḥanu, i wakken Imaziɣen ad uɣalen ur ttnaɣen ara. Ndukkel s tin wawal Rebbi sebḥanu, ddin, ddin, kulci atan din, nexdem lḥaḍarat, lḥaḍara lḥemmadiya, lḥaḍara lbuwaḥidiya, lḥaḍara rrustumiya, zziyaniya, lidrisiya, lḥifṣiya, aṭas n lḥaḍarat, yeɛni d timeqqranin di tmussni, di tussna, di lɛesker, yeɛni di tdawsa, yeɛni di lcommerce, un peu de tout, ɛla kulli ḥal, tṭewwer, yeɛni, bezzaf les secteurs, maǧalat lḥayat, ay aytma, dinna ad tɛelmem, nhu d inselmen, nhu d aɛraben, wid n zik, wid n tura, ur tuqiɛ ara lmeɛna zi-sen, ay aytma. Ur ilaq ara kan ad nettemɛayar tura gar-aneɣ, ay aytma. Aɛrab imug akka, wayi, ala, tura ma yella yiwen zi-sen itess ccrab, nekkni Leqbayel daɣen llan lɛibad ttessen ccrab. Ma yella ɣur-neɣ llan lɛibad ttubun, ɣur-sen daɣen llan lɛibad ttubun, Rebbi, astaɣfirullah, ya Rebbi. Donc, ay aytma, ur ilaq ara ad nekcem kan di lleɛb n Iblis, waḥid lleɛb daɣen ikafriwen, ay les Romains, les Français, les Anglais, les Allemands, les Américains, les Juifs, et cetera. Donc, il faut faire attention, ilaq ad neqqim d atmaten. Deg asmi testeɛmer Fransa, nuɣal akken nella deg lɛehd-nni n Masinisa, mi deg lɛehd-nni anda Iɛraben inselmen xedmen did-neɣ lḥaḍarat di Tefriqt n Ugafa, ndukkel d atmaten, wellah yiwen ma yectka-d. Wellah ar nella akka d imaytmaten, nexdem lḥaḍarat, yeɛni, ma ca Allah. D acu ay aytma, deg asmi tekcem-d Fransa, neqqel, yeɛni, texreb-aɣ, yeɛni, yexreb wallaɣ-nneɣ, anda, yeɛni, wellah ma neɛlem amek ara neddu, ad nbedd f iṭarren-nneɣ, ay aytma. Ad d-nernu daɣen les vidéos, i wakken, yeɛni, ad teqqlem ad tissinem akteṛ s tin n tmussni, avec des preuves scientifiques, des ouvrages. Wid yebɣan ad yi-d-ikuntaktin, ad ken-d-fkeɣ tiktabin ara teɣrem, ncallah, s tin n tmussni yellan d urɣ n wallaɣ, d tafat n wallen. Wid yebɣan ad yi-d-ikuntaktin, c'est avec un grand plaisir. Ad ken-ǧǧeɣ di leɛnaya n Ṛebbi subḥanahu, ay aytma. Ar tufat, sslam n Ṛebbi fell-awen akkit.